Ntawm no ces los thaij chaw zoo nkauj rau peb saib na yom, nyob zoo sawv daws. Hnub no ces los thaij los yog hmo no ces kuv los thaij yeeb duab me ntsis rau peb saib tej tsev no zoo nkauj tiag tiag lawm yom. No yog peb tuaj ua si na, peb tuaj ua si ces peb tuaj ntaus cov doj no, peb tuaj ntaus cov doj no peb tuaj ua si los zem xauv npo xwb na lawv na. Ib ntsis no ces peb yuav los saib lawv hlawv cov doj fais no, cov doj fais no zoo nkauj tiag tiag na yom. Nej sim saib seb, tej tsev no ces siab tshaj plaws puag saum ntuj li na. Siab npaum nej pom no na, puag saum no ces cov neeg toj xeb no nyob xwb na. Cov neeg tuaj ua online lawv nyob xwb na. Lub hem yoo cawj no na. Loj tiag tiag, tsev ntau tas tas li na. Ib ntsis no ces peb yuav los saib lawv hlawv cov doj fais ib xab ib xab nyob rau puag tom no rau nej sawv daws tau saib. Neeg tuaj ua si coob npaum nkaus li nej pom no na. Coob npaum li nej pom no ib txhia tsis tau tuaj. Txhua txhua hmo cov neeg yeej tuaj ua si nyob rau ntawm no tas li tsis qham li na. Tuaj ncaws npas ntaus pob ncaws pob tawb, muaj txhua tsav txhua yam nyob rau ntawm no. Ntawm no yog Tub Xyooj na. Tus no yog Tub Xyooj nyob rau lub zos Pob Ntoos Sawv, lub xeev Xias Hos na. Hnub no Tub Xyooj tuaj rau ntawm casino ntawm no na, tuaj ua lom zem thiab tuaj ua me ntsis hauj lwm rau Suav ces peb nqis los ua si na. Tus nej pom no yog tus Tub Xyooj nyob rau lub zos Pob Ntoos Sawv, xeev Xais Nyab Npus Lis, mees Xias Hos na yom. No yog Xais na, Xais Vaj na. Xais Vaj, tus Xais Vaj es nrov nej ib txwm paub uas ua thab ham nyob rau lub mees Xias Hos na yom. Hnub no ces yog tuaj ua hauj lwm nyob rau ntawm casino no thiab, ces los yees me rau peb saib. Peb tuaj coob kawg nkaus li, coob kawg nkaus li na yom. Xais Vaj kuj yog ib tug zoo nraug ntxiag cag lov ntho ntag, cag muaj cag thiab zoo nraug ntxiag loj siab ntshua li no na yom. Tej tsev no mas zoo nkauj tiag tiag li, nej sim saib seb na yom. Tsis muaj tus pas kas xas ces coj zog los nej txhob xav li cas los saib na. Nej sim saib seb na yom. Cov tsev zoo nkauj no mas siab tiag tiag, hmo no lawv twb nta qhov muag tsis ntau na. Yog lawv nta ntau mas tseem zoo nkauj tshaj no na. Chaw ua si zoo nkauj tiag tiag lawm yom. Lub daim no yog lub daim uas dav kawg nkaus rau cov neeg tuaj ua si txhua txhua hmo yom. Ntawm no yog tus kwv Kham thiab tus kwv Coob Hawj nyob rau lub zos Xam Nwm thiab lub zos Pob Ntoos Sawv yom. Nej sim saib na, hmo no peb los ntaus cov doj no, ces lawv ntaus zoo saib kawg nkaus li, zoo saib tshaj plaws na, nej sim saib na. Ob tug ntaus nrog Phaj Maj na, ntaus nrog ob tug Phaj Maj no kuj yog ntaus tau lom zem kawg nkaus li. Hmo no yog ib hmo uas lawv yuav tua cov doj fais ya saum ntuj zoo zoo nkauj rau sawv daws saib. Ces ib pliag no kuv yuav los thaij cov doj fais rau peb saib, ces nws zoo nkauj npaum cas ne yom. Ib pliag lawv tua cov doj fais tso kuv mam li yees rau nej saib. Lub tshav no yog lub tshav loj zoo nkauj kawg nkaus li, ces thiaj li yuav tau los yees li no rau nej sawv daws saib kom nej paub. Nyob rau hauv casino Poj Kiaub hauv no na yom, lub moos Toom Pheeb hauv no na, lub nroog casino no na, yog ib lub nroog nrov muaj suab npe tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Nplog no, thiab kuj yog nrov thoob rau hauv lub ntiaj teb no thiab. Txhua txhua hmo ces lawv yeej tuaj ua si li no tas li li na. Peb los yeej tuaj tas li tab sis vim yog kuv tsis tshua muaj hauj lwm tuaj ces kuv kuj tsis tshua tuaj xwb. Cov phooj ywg lawv yeej tuaj tas li na, ces hmo no kuv thiaj li xa lab sij hawm tuaj yees duab no rau peb saib. Nej sim saib seb na. Lawv ntaus cov doj no zoo saib kawg nkaus li na. Ob tug tub Hmoob no xuj nrog ob tug hluas nkauj Suav no na. Ob tug hluas nkauj Suav no kuj yog ntau keej kawg nkaus li thiab. Zoo saib kawg nkaus li poob lawm yom. Zoo saib tiag tiag na, nej sim saib seb na, ntaus zoo saib kawg nkaus li. Tam no ces lawv tuaj pib ncaws npas zom tib zom li qhov nej pom no lawm na. Cov no yog ib co tub hluas zoo nraug ntxiag nyob rau lub xeev Xais Nyab Npus Lis, Mees Xeem Hos, zos Pob Ntoos Sawv tuaj ua hauj lwm nyob rau lub nroog casino hauv no na. Tuaj tau ntev xyoo kawg nkaus li lawm thiab kuj nco vaj nco tsev kawg nkaus li. Tej thaum xyoo tshiab tom ntej no yuav tau mus vaj mus tsev thiab. Ntawm no yog Tub Xyooj nyob rau lub Mees Xeem Hos thiab. Los yees cov tub hluas no rau nej saib seb leej twg ho xav tau ua vauv los kuj tiv toj tau rau kuv yom, mam li qhia tus npawb thuam rau nej. Tib co zoo nraug ntxiag li nej pom no xwb na. Nej saib na, yog cov tsev no ces txaij tib voj li no los neeg nyob txij nyob txhua hauv li na. Neeg nyob thoob plaws li na, nej sim saib na, tsev loj npaum no hauv neeg yeej nyob puv nkaus li thiab. Los na yog peb ib tug npawg zoo nraug ntxiag nyob Xam Niam tuaj thiab na. Kuj khwv kawg nkaus li thiab, leej twg nyiam los tiv toj tau rau kuv, kuv mam li muab npawb rau nej na. Cov no yog ib co muaj suab npe xwb, tib co muaj suab npe xwb na yom. Saum no yog lub roj fais, roj fais uas taws pom kev rau hauv lub tshav no na, lub roj fais uas taws pom kev rau lub tshav cov neeg ua si no na. No na, nej saib na, ob tug kwv no ntaus nrog ob tug phab maj no. Ntaus nrog tus phab maj no kuj yog ntaus tau lom zem kawg nkaus li thiab. Nej sim saib seb na, yog ob tug no ces ntaus keej kawg nkaus li na, tsis tawm daw li na. Ob tug no tsis tawm daw li na, ob tug kwv no ntaus keej kawg nkaus li. Lawv tawm muaj plaub tsib pab lawm, ob tug no yeej tsis tau tawm kiag li na. Sib pab nrwb nroos li thiaj li tau ntag. Ntaus heev kawg nkaus li. Kam tiag tiag na, tsam tsis yeej thiab. Kuj yog ntaus tau lom zem xauv tib npo li qhov nej pom. Ntaus heev tiag tiag na, ntaus tsis so li na. Ntaus tsis so li, ua rau daim tas nees no mas yeej los co tas li tas li xwb, tsis muaj kam tias tsis co li. Ua tiag tiag thiaj li yeej na, ua tiag tiag thiaj li yeej na. Nej saib na, yog cov tsev no ces txaij tib voj li no los neeg nyob txij nyob txhua hauv li na. Neeg nyob thoob plaws li na, nej sim saib na, tsev loj npaum no hauv neeg yeej nyob puv nkaus li thiab. Los na yog peb ib tug npawg zoo nraug ntxiag nyob Xam Niam tuaj thiab na. Kuj khwv kawg nkaus li thiab, leej twg nyiam los tiv toj tau rau kuv, kuv mam li muab npawb rau nej na. Cov no yog ib co muaj suab npe xwb, tib co muaj suab npe xwb na yom. Saum no yog lub roj fais, roj fais uas taws pom kev rau hauv lub tshav no na, lub roj fais uas taws pom kev rau lub tshav cov neeg ua si no na. Neeg coob tiag tiag na, muaj txhua tsav txhua yam neeg tuaj nyob hauv no li na. Muaj India, Thaib, Campuchia, Suav, Phab Maj, Nplog, Vietnam los tuaj tag nrho rau no li na. Coob tiag tiag li. No na, nej saib na, ob tug kwv no ntaus nrog ob tug Phab Maj no. Ntaus nrog tus Phab Maj no kuj yog ntaus tau lom zem kawg nkaus li thiab. Nej sim saib seb na, yog ob tug no ces ntaus keej kawg nkaus li na, tsis tawm daw li na. Ob tug no tsis tawm daw li na, ob tug kwv no ntaus keej kawg nkaus li. Lawv tawm muaj plaub tsib pab lawm, ob tug no yeej tsis tau tawm kiag li na. Sib pab nrwb nroos li thiaj li tau ntag. Ntaus heev kawg nkaus li. Kam tiag tiag na, tsam tsis yeej thiab. Kuj yog ntaus tau lom zem xauv tib npo li qhov nej pom. Ntau heev tiag tiag na, ntau tsis so li na. Ntau tsis so li, ua rau daim tas nees no mas yeej los co tas li tas li xwb, tsis muaj kam tias tsis co li. Ua tiag tiag thiaj li yeej na, ua tiag tiag thiaj li yeej na. Neeg muaj suab npe mas yuav tsum rau siab ntso ntaus na. Ntaus lom zem kawg nkaus li na yog. Ces peb mus lawm na, peb mus lawm os. Ib pliag lawv yuav hlawv cov dab fais no rau peb saib no, tab sis mas peb tsis tau saib ces peb mus lawm. Cov dab fais no ntau tiag tiag na. Ib ntsis lawv yuav tua cov no ces yuav lom zem thiab yuav zoo saib, tab sis mas lawv tsis tau hlawv, yuav cia kom yav lig zog lawv mam hlawv no. Ces peb maj thiab ces peb yuav los mus rau tom chaw hauj lwm thiab ces peb yuav los es kuv yees me no rau peb saib xwb. Leej no pem puav leej yog cov dab fais tua tawg saum ntuj zoo zoo nkauj xwb na yog. Ces kuv los yees me no rau peb saib xwb. Lwm lub sij hawm kuv mam rov los yees dua rau peb saib, sawv daws nyob zoo.